Bawi ba ratang ya la mo hape ka jeno. Mme re hlahella tjena ke na le ntate ka pitsi pela ka mona. Ka nnete ke modishino mo cha mo ya ratang. Ke a tseba hore ena ha le mo tsebe ho hang. Empa ka tlo mo tseba ka jeno. Le modimo o re fiana ka jeno, a tlo re sebeletsa ka jeno. Mme ya tata ka pitsi hlaya dumetsa wa buing ntate. Re nta no tswela pele ntate. Tanki ntate. Ke le dumedisa bohle ka lebitso le matla la Jesu Kreste Morena. Amen. Amen. Ka Amen. lebitso Amen. Ke a tshepa Amen. ba buia ta sa ntse o mele hlo mana ba ga ntate. Bana ba omela ntate. Mme he ka o shwa ntate ka pitsi. Ke bontse fela ta ha sa ka Facebook le ka YouTube ntate. Mme re se re fela bui ba ratang he. Hohle mo le shebetse le hona teng. Le ka tswela pele he la share taba tsena na la share link ena na ho motswala ona hore e ba ba shebelle mo le rona. Ntse le mono tseba he o ka kgona ho ngola maikutlo a hao, dipotso ka botswa ditlatsetso tabeng tse bua tsona he mo ya ratang. Di dipotso di kopa ya thapelo a be teng kgethehileng. O ka ngola hohle mo shebetseng teng Facebook mo kapa YouTube. Mme ka o shora he mo ya ratang ntse le tshenyana kohle. Ke go paketse thapelo e qalang karolo ena. Mme ntate ka morao mona he ke tle ke nyamele ntate ka pitsi a tswele pele ka mona tsa modimo a mo hlofatseng ka ona ka jeno kopa ge peleng. Jehova moloki ya rona ya o leboha ntate gona hle hang hape ntate gona Jesu Kriste yena moloki ya rona a ntsa re bolokile ya tofihla jwale ka mo halla ta gona a ntsa ga laola a ntsa re susumetsa ho tsa tse ntle ta gona le go lemosa tse mpe ya te modimo mme ga gape la hlela motsongwana hore bua ka mahlanga a tota gona ga mametse mme ya re thuse gona ba bohle ba mametse tate ge ke ka ntse ta gona sa ga utlwi ga wa utlwi fa ta gona tate modimo a ntse ga te modimo ho risa bohle ba kula ta gona jwale mme tate bohle ba hlole ma ta gona bophelo tate modimo gona mme tate re thuse bohle ge itshitle ka wena fela wena mo kana modimo ya tsebang qetello re sa ka lona te modimo mme ka montso wa ta gona se go pata gona hle ga swa ga jeno ta gona ge be matsong a ta gona hore tsala pele ta bona ta gona jalo fla ke telo ma te modimo ka ke se mona ga rapela amen. Amen. Ana ga pitse ka o shwa tshwana mme ke kopa he ke tle ke tshiro ntate o tswele pele tshwana mme mara modimo wa shona o fatshe. Ke a leboha ntate. Ke boela hape ke dumedisa bamamedi ka lebitso le matla la Morena le Mopholosi Jesu Kreste. Amen. Ka lebitso jwalo ka se ke la ka itlhalosa hape ke kopa ho pheta hape ka lebitso ke Toka ka pitsi mme hae ke Qacha empa ha jwale morena o sa bolokile ka metulong ka mona. Mme ke kgola ntle le tshenyo ya nako ke tla kopa re kene thutong ya rona ya letsatsi la kajeno. Sehloho sa rona se re thapelo le tumelo. Thapelo le tumelo. Mme ke kgola thapelo le tumelo jwalo ka ha se re di buile ke dintho tse pedi tse tsa mantlha tumelong eo re leng ho yona mme di a tsamaellana, di ya ha mmoho. Jwale moya boprofeta bukeng ya Steps to Christ ho na le mantswe a monate o ya buang moo leqepheng la 14 ha e bua ka thapelo. Jwale e re prayer is the opening of the heart to God as to a friend. Prayer does not bring God down to us, but it brings us up to him. E le hore ka ha o fetolelwa e re thapelo ke puisano, ke ho bulela Modimo pelo jwalo ka re bulela metswalle ya rona kapa motswalle wa hao. Mme thapelo ha e tlise Modimo fatshe mona lefatsheng, e tlosa rona lefatsheng mona e re isa ho ntate Modimo. Mme hona mono fela re sentse re bona matla a hlollang ao thapelo e etsang. Jwale re tlo tla re ya lengolong la rona la Matthew chapter 6 hore re kehle re utlwe hore na ha e bua le rona ka ditaba tsa thapelo e re fa jwang. Matthew chapter 6 verse 5. Verse 5. Mme yona e re le ha le rapela le se ke la ba jwalo ka baikaketsi ba ratang ho rapela ba eme masinakgokgeng
le dikoung tsa diterata hore ba tle ba bonwe ke batho. Ka nnete ke a le bolella ke re ba se ba nkile moputso wa bona. Ba se ba nkile moputso wa bona. Jwale thapelo ka ha ke mokgwa o halalelang wa puisano pakeng sa motho le Modimo. Ntate Modimo mona moo Morena Jeso Kreste a neng a ruta thabeng ya mehlware, o na eletsa balatedi ba hae le bohle ba mo mamelang hore lona ha le rapela jwale le se ke la rapela ka tsela eo lefatshe le rapelang ka yona, e le hore le se ke la ema dikoung tsa diterata kapa la ema hohle moo le bonang hore jwale le a rapela, le hore jwale le batla hore le utluwe hore ehlile le kene thapelong. Ho tloha mono o ba eletsa hore ba kene diphaposing tsa bona, ba rapele, mme Modimo ya bonang sephiring o tla ba putsa, a ba fe molemo ka thapelo eo ba e rapetseng. Jwale re tlo tla re nka mohlala fela wa mohlanka Modimo ho thweng ke Daniel, hore re tle re utlwe hore na jwale thapelo ena e ka kgona jwale motho bonyane a rapele ha kae. Bebele ho Daniel chapter 9 e re bolella hore Daniel o ne a rapela hararo ka letsatsi. Fela seno ha se bolele hore le rona re lokela hore re rapele hararo jwalo. E ka ba hararo, e ka ba ha 4, e ka ba ho feta moo. Ho tswa fela hore na motho o ikutlwa eka a ka bua le Modimo wa hae hangata ho le ho hakae. Jwale re tlo tla re kena ditabeng tsa rona hape re tle re lemohe hore na mohlomong dintho tse ka sitisang thapelo tsa rona hore di arabele kapa di diehe ho fihla dikarabong ke mabaka a feng? Ke kgola a mang a mabaka re kenang ho ona ke tumelo. Ka nnete ha re sena tumelo, thapelo tsa rona ha ho bobebe hore di ka arabeleha. Re ka iphumana re rapella dintho nako ya kgwedi tse 2, tse 5, selemo kapa ho feta moo. Ha feela re sena tumelo, ebe jwale ra makala hore na Ntate Modimo ha e le moo re bua le wena ka ntho ebe lebaka le etsang hore ebe ha e etsahale ke le feng? Jwale a mang a mabaka a etsang hore ebe thapelo tsa rona ha di arajwe kapa ha di arabelehe ke taba ya tumelo. Re lokela ho ba le tumelo pele re rapela hore e fela ntho eo re tlo e rapella e tlo etsahala. Ntlha ya bobedi ke ya hore na ke tlhoko ya hao taba eno. Hangata re le Bakreste re rapela re sa lemohisise hore na dintho tse ding tse tlabe re di rapella na ehlile e be le tlhoko tsa rona na. Ka baka la tikoloho tse re phelang ho tsona, re qetelle re rapella hore re be le dintho tseo batho ba bang ba nang le tsona. Re se aware kapa re sa lemohe hore tse ding tsa tsona tse re di rapellang rona ha se tlhoko tsa rona. Re nke mohlala feela. Ha e le Maria, ke etse mohlala feela ka Maria. Maria ke nako eo batang eo motho e mong le mong a labalabelang ho ba le ntho tse ka mo futhumetsang, e ka ba dilo tse mofuthu kapa diaparo. Jwale ebe motho ka nako e nngwe Maria moo o fihla a rapella mohlomong ke re koloi, ke etse mohlala feela. Ebe jwale Ntate Modimo wa hao rapella koloi, jwale le Maria a shebile boemo hore motho enwa empa ka nako ena ha a hloke ntho e, o hloka dintho tsa ka nako ena. Jwale Ntate Modimo ka nako e nngwe o sheba hore na boemong boo re leng ho bona ke dintho di feng tsa mantlha tse re di hlokang. Jwale haeba ehlile o hloka ntho e itseng, e nngwe ya dintho o tlameha o lemohe hore na ehlile ke tlhoko ya hao ka nako eo. Mohlala o mong hape re ka etsa mohlala ka mohlankana kapa moshanyana dilemo di 12. Jwale ebe kopa tshwarelo. Jwale ebe motho enwa abuti enwa o rapella lenyalo dilemong tsa 12. Na ha re lemohisisa re sheba Ntate Modimo a ka araba thapelo eo ya motho eo ya dilemo di kalo, a sa rapella lenyalo ebile jwale ehlile a tiisitse. Akere ra lemoha hore motho eno dilemong tseno tlhoko ya hae ha se lenyalo. Ho na le ntho tse ding tse ntse a di hloka tse a ka di rapellang.
e le hore re lokela re shebe maemo le nako hore na nakong e re leng ho yona le boemo bo re leng ho bona, ntho e re rapellang na ehlile ke ntho e re e hlokang ka nako eo. Mme ha re ka ra lemohisa ditaba tseno, e tla re thusa hore re natefelwe ke ho bua le ntate Modimo, mme re tseba le hore na re tlo bua le yena re ipapisitse le ditaba difeng. Jwale a mang a mabaka ke jwalo ka se re bontshitse hore ke taba eno ya tumelo, ke taba ya hore na ke tlhoko ya hao kapa na ke nako ya yona. E nngwe hape ke taba ya hore na re na le dikamano le ntate Modimo. Ntate Modimo dintho tsa hae kapa tsela eo a sebeletsang batho ka teng, ha ba sebeletse feela jwalo feela. Ho nka mohau wa hae hore ebe rona ka bomong ba rona re na le dikamano tse nepahetseng, tse phethahetseng le yena. E le hore taba ena e re ka bokgutshwanyane hore ntate Modimo a tle a re etsetse ka moo re labalabelang, re thahasellang ka teng. Nka kgona re be le dikamano le yena hape re boloka melao ya hae ebile re na le tumelo ya rona ho Jeso Kreste mora wa hae. Jwale tse ding tsa dintho tse etsang ebe taba tse re di rapellang ha di etsahale ke hore na ehlile e be le thato ya Modimo. Ka nako enngwe batho ba bang ke etsa mohlala feela, a fihle a rapele a tseba a rapelle hore ntate Modimo a mo thuse hore mane mo a lo utswa teng a se ke mpe a tshwarwa hore a mpa kgutle bonyane ntho eno a na e lata a e fumane feela a sa tshwarwa. Jwale ra utlwa hore boemong bono a ke re ehlile ntate Modimo ha a arabele dithapelo tsa sebe. Thapelo ya sebe kapa e kgahlano le molao wa ntate Modimo, ha o ka fumana o e rapetse jwale e arabelehile, re hle re tsebe feela hore a e arabileng ha se ntate Modimo, a e arabileng ke sera. Ntate Modimo a keke a re se ke ra tlola molao wa hae, ya ba re kgutla hape ka ntleng ha re rapella hore re lo etsa dintho tse mpe kapa dintho tse kgahlano le thato ya hae, ya ba wa di araba hape. Ha e sebetse ka tsela e jwalo. Jwale e nngwe hape a mabaka a etsang hore dithapelo tsa rona ebe di a dieha kapa di a etsa ke taba ya hore na re rapela jwang. Mohlomong re tle re kene hona mona re santsane re le thapelong mona ebe taba e batho ba ipotsang ba bang hore jwale thapelo e motho o ka rapela o pakame kapa o ituletse kapa o eme kapa ka tsela efe feela. Mokgwa o nepahetseng ke hore re kgumame, mme ho kgumama hono ka mangwele ho bontsha hlompho e fetisisang hlompho tsohle lefatsheng mona tse re ka di etsang. Ke hore ehlile motho ha kgumama ka pela hao kapa a ka kgumama o fa tlotla le hlompho ena e fetisisang. Ke ka lebaka lena ntate Modimo le rona re lokelang hore ha re mo rapela re kgumame. Bebele e re bolella hore ha re rapela re kene phaposing ya rona, Modimo o bonang sephiring o wa re utlwa mme o wa re putsa. E le hore jwale re se re kena tabeng ena hore re utlwe hore na ha ke rapela tje na ke tlameha ke rapelle ka lefifing feela kapa ehlile ke tlameha e be light-e hore ebe ka kganyeng bonyane khandelenyana, torch-nyana bonyane hore mpe ke rapele. Boemong bono ba kganya le ho se kganye ha se ditaba tsa mantlha haholo. Taba ke hore eo re fumanang lentsweng la ntate Modimo ke hore ehlile ntate Modimo o bona dipelo, o bona le seo re sa se boneng. E le hore re o le kganyeng o se kganyeng ha o rapela ka nnete le ka tiyo ebile o na le tumelo ho ntate Modimo, o wa utlwa. Ha e o qose hore ha o sena kganya kapa motlakase re o balehile ebe jwale o tlo sitwa ho rapela. Ka nnete ha e jwalo. Neng le neng hohle moo re leng teng ke sebaka se nepahetseng sa hore re ka rapela, mme ra rapela ra tswela pele jwalo jwalo. Mme jwale ntle le taba ya ho ithapella, ho na le dintho tse ding hape tseo batho re le Bakreste re ka di rapellang. Mohlala, re ka rapella naha ya bo rona hore ebe maemong a hantle. Re ka rapella bahaisane hore dikamano tsa rona le bona di be maemong a hantle. Re ka rapella phutheho ya rona hore
e hole, mme le bahlanka ba ntate Modimo ba sebedisang a nna ba matlafatse, a re matlafatse le rona ka tsela e tshwanang. E le hore taba ena ya thapelo ha re se re buile hakana, re batla re se re kene ho yona haholo. Jwale e amana haholo le tumelo jwalo ka sehlooho sa rona se re thapelo le tumelo. Tumelo ha re fihla bukeng ya Bahebero 11 e ya hlaloswa hore tumelo ke tshepiso ya dintho tse sa tsejweng. Mme qhoku ya rona ya tumelo jwalo ka ha Bebele e re bontshe ke ntate Abrahama, eo ka yena mehleng ya hae ha re bala nalane ya buka ya Kgenese ho bontsha hore le Bebele ena e ne so be teng. Melao e 10 e ne so ngolwe mehleng ya hae. Feela ho la hore ka tumelo a nang le yona ho ntate Modimo, e bo mamela sohle seo ntate Modimo a neng a mo laela sona le hohle moo a neng a mo ropa. E le hore tumelo tsela e sebetsang ka yona e sebetsa mehleng ya kgale, kapa e sebeditse mehleng ya kgale, e sebetsa nakong ena, e sebetsa le nakong e tlang. Mme jwale ditaba tsa mantlha tse re tlamehang ho di ela hloko haholo ha re bua ka tumelo ke hore ke tshepiso ya dintho tse sa tsejweng kapa tse sa bonweng. Mohlala, ke batla ho dumela hona jwale hore lebaka le leng leo ntate Modimo re sa fuwang hore re mo bone re le lefatsheng mona, ke lona lebaka la tumelo. Dintho tsohle tse re di fuweng hore re se ke ra di bona feela di le teng. Mohlala, hona jwale Jeso Kreste ha re bala mangolo a halalelang, re a fumana hore o phetse nakong tseno tse a phetseng ho tsona. Mme le ha re soka re mmona rona ba phelang nakong ya ha jwale, tumelo ke yona e re fang hore ehlile ho bile le motho ya jwalo, ho bile le Modimo o jwalo o phetseng nakong eno ya mehleng ya kgale. Hona tjena mohlala re selemong sa 2023, selemong se hlahlamang ke 2024, mme ha re sure la eba ehlile e tlo ba 2024 kapa ho tlo etsahala ho hong. Empa feela ka lebaka la tumelo ehlile ke yona e re fang jwalo, e re tlatsang matla hore ehlile ha e bile 2023 e lo ba 2024, ha e bile letsatsi la Sontaha kapa la Sontaha le hlahlamang ke la Mantaha, hore tumelo e re fa jwalo, mme e re phomotsa moyeng hore hle nne re tsebe hore dintho di tlo etsahala ka tsela eno eo di leng ka teng. Jwale re tlotla re kena ditabeng tsena ntlheng ena e nngwe hape hore na tumelo re ka ba le tumelo jwang? Ke jwang re ka ba le tumelo e re buang ka yona? Tumelo e tla ka hore ebe re ile ra ithuta lentswe la ntate Modimo, ebe re ile ra rapela. Ke ka ona mokgwa o tumelo e tlang ho rona ka teng. Ha e fihle feela re se re bona re na le tumelo. Mme jwale tumelo eo re nang le yona hape jwalo ka ha Bebele e re bontsha hore tumelo e lokela hore e tsamaye le mesebetsi. E le hore ha re dumele feela re siile melao e 10 kwana. Ha re dumele feela re sa etse tseo ntate Modimo a re fileng tsona. Re dumela ebile re ntse re tsamaya le tsona ha mmoho. Re dumela ebile re ntse re tsamaya le tsona ha mmoho. Mme jwale re sa le hona mona tabeng tsena tsa thapelo le tumelo, ke dintho tseo Kreste nako a kgutlang lekgetlo la bobedi a lebeletseng ka tshepo yohle hore a mpa a di fumane di ntse di le teng. Hobane ehlile teng haeba ho tsona di le pedi tse, ho na le moo re haellang ho e nngwe, e ka kgona re tiise. Hobane ntate Modimo o tlotliswa le ho roriswa ka thapelo le tumelo. Ha re sena tsena tse pedi, kannete ho thata haholoholo hore re ka rorisa le ho tlotlisa ntate Modimo. Jwale ntlha e nngwe ke hore ehlile dintho tsena tsa e re ke se ka re dintho tshwarelo. Ditaba tsena tsa lentswe la ntate Modimo, re bua ka thapelo le tumelo, di bohlokwa haholo. Mme ditaba tsa ntate Modimo, lekunutu le leng le ke lakatsang hore re le arolelane le rona bamamedi letsatsing la kajeno ke hore ha di tlohellwe. Ha re se re kene selekaneng le ntate Modimo, tsohle tseo a seng a re fa tsona hore re ka phela ka tsona kapa ra di etsa,
Ha re se re kene ha re sa kgutlela morao, ha re di tlohelle. Hobane lebaka ke hore moo re di tlohellang teng ke ho wela ha rona. E re etse mohlala ka yona ena ya thapelo. Ntate Modimo o re file hore mokgwa wa rona wa puisano pakeng tsa rona le ena ke ona wa thapelo. Jwale ka Bakreste ha re ka ra iphumana re se re sa rapele, kannete jwale ke hona moo re tlo wela teng. Ha ka ra fumana re se re sena tumelo, ke ha re wela moyeng. E le hore ehlile re ka di bolela di le mmalwa di le ngata hore dintho tsa ditumelo tsa Bokreste kapa mekgwa ya Bokreste ha re di tlohelle. Hobane moo re di tlohellang teng ehlile ke ho wela ha rona. Haeba re ne ntse re bala lentswe la Ntate Modimo letsatsi le letsatsi, moo emisang boithuto ba Bebele ebe o so sa bale Bebele, ke hona moo o qalang ho wela teng moyeng. Haeba o no ntso ya kerekeng, jwale o so sa ye kerekeng hape, o tlo wela semoyeng. Haeba o no ntso o etsetsa batho ba bang dintho tse molemo, o etsa bosebeletsi, o etsa ka hohle moo Ntate Modimo a reng o etse ka teng. Ho qala o emisa feela ditaba tseno tseo Ntate Modimo a o fileng tsona ke ho wela ha hao. Mme ho fapana le batho ba lefatshe lena, rona Bakreste ehlile ho wela ha rona ha re la ra wela. Wa ratang batlanyana ba kgokahano hana tjena. Ntate Rapitsi ke a bona keno sa je mme ebile ke ene ba di molahla. Ntate Rapitsi kgutle ngwana mme, kgutla ntate. Kgutla ngwana mme ka mono. Ona o tla phetha thuto ya ntate kajeno. Ba bua rata re tshwarele fela. Ke kganya mathata ba kgokahano hana jwale tjena. Ha re tshepe hore Ntate Rapitsi o tla kgutla. Ha re tshepe hore o tla kgutla a boela a kene hape. Le mathatanyana a teng a kgokahano moo ke a ratang. Kopa o re tshwarele. Ntate Rapitsi ke a tshepa o tla kgutla ka pelenyana. A nno phethela kgaso ya kajeno. Ke go tshwarelanyana fela. A kene ka mona hanyenyane ka pele fela. Mme ya ratang ke kopa di mo tshware ka founu ka thoko ka mona. A kene ka pele. Empa ka nnete re ne se re utlwile a tsa haholo ka nnete. Se re utlwile hore moo ya ratang, mme ke a tshepa ha o kgutla, o tla kgutla a sa menyeletsa fela. Mo tshware o bue na mathata a ofeng a kgutle a qetele taba tsa hae. Ke yana hle ngwana mme o qetele taba tsa hao ngwana mme. Ke yana o qetela ngwana mme. Eya hle. Eya ntate, ke yana fela hape ka lenkeng le tshwanang fela. Ke tla o amohela ntate, o kene ka pelenyana re qetele ngwana. Mo ya ratang ke mo fumane. Ha re tshepe o tla kena ka nako e se kae hee. Ka nako e se kae o tla kena. Moo ya ratang re tsebe ho phetha kgaso ya kajeno. Mme ke a tshepa o ntso mametse taba tse molemo tseo a ntsa di bua kwano tsa taba ya matla a thapelo le taba ya na di amana jwang le tumelo. Ke a tshepa taba tsena moo ya ratang hee. Mohlomong ba bang ba bona ha se ho hetla ke taba tseo mohlomong hee
re di tseba-tsebang, mme ha re dumela hore ntate Rapitsi o tla kgutla a phethele hee. Jwalo ka ha se mo fumane, ke tsena ho etsahalang ka makamaka network, ehlile ya re dula ya ratehang. Sentse kopa o kenye matsoho metsing, ha re dumela o tla kgona ho kena. A tseba ho phethela thuto ya eo a e hlophileng kajeno moo ya ratehang. Nnete se re se kae moo re yang, ke hore a kene feela taba tsena a di phethele. Ke bona sa ntlheng ya bobedi mona a sa bue ka taba ya tumelo. Jwale ke ena and-e ke mo lahla hona moo, mme re bontshe feela moo ya ratehang ehlile taba tse kang tsena ko bola ngwana ka tsona hore taba tsa tumelo. Haeba ke fosi e kgolo ya bobedi moo, ba bontsha ka tumelo e senang mesebetsi hore re e shwele. Mme ka hoo ho bolela hore le ha feela re boloka ka morao e ka mesebetsi, empa mesebetsi ya rona yana ya lokela e be teng, e molemo, e metle. Ka kgola o tla hopola tshelo ka mona ka ho tshwana ka mona kgaolo ya 14 temana ya 13 mane. Botholotjholo ba fuwa Shwela Morena ho tloha hona jwale. Ba mo hore ba ka ngola mesebetsing ya bona. Bana mesebetsi ya bona e tla ba latela. Moo ya ratehang ka taba tse ka di hanakang ebile di ise bana di jwalo. Ehlile mesebetsi ya rona e tla re latela moo ya ratehang. Ke tseba Rapitsi o fe moo ya ratehang. Kopa hle ke mo tshware hape ha o tla bo teng. Re tle re phethe kgaso ya kajeno ka tsa thapelo ya ratehang. Thuto ena o sa e behile eo re hlokang hore re tle re e tsebe kajeno. Mme ba bua ka taba hle ba tsa fihla ka tseba re kopa tshwarelo feela ha re bua tjena. Re ntse re kgaohane le moriri wa rona kajeno. Ntate Toka Rapitsi ho tla ka mona ka sa motholong ka mane. Ke ithutile hore ke motho a hlahang ka mona ka tikolohong ena e ka bokwa ka mona. Jwale ke enwa ha re bona a fihla. Ntate Rapitsi ho etsahalang ntate ka moo? Ntate ho etsahalang ha o sa kene tjena, ha o hlahelle ka mona? Ntate ke kopa o fa motsotso feela ngwana mme hle, haeba hole jwang tle re phethe kgaso ya kajeno ena feela, ke tla e phethela ngwana. Ke kopa o fa nako e kgutshwane feela ngwana mme. Re sa ka emisa ba bue nako e telele ntate, ke a leboha ntate. A ko leke ngwana mme o kene. Dankie. Wa ratang ha ke tsebe na ntate Rapitsi ho etsahalang ho wa teng. Empa mara a network ke ra ha matleng a rona. Ka nnete re ka lakatsa hore re tle re nepe taba tsena, empa ha di hana tjena re ntse re sokola ka nnete, ntse re sokola. Be ke kopa hore hanyane feela ha ke re bona o tla kena ntate Rapitsi. Ha kena re tle re mamele re phetele kgaso ya kajeno. Jwale ehlile wa hana, network ya hana ka nnete. Kopa mo fe nako e seng kae feela tswa ka feta a sa kena kajeno. Kopa re mamele hore kannete atjhe ehlile mona mo re fileng teng o tla bo lekane kajeno. Mme re tla etsa thapelo e kwalang ba bue ba ratehang. Ebe ka mora moo re kwane. Ke ka nnete ha fumane Rapitsi ehlile ekare ha fumane moo ya ratehang. Nako e ne ke mmetse hangata ke ena e feta a sa fihle. Kopa hle moo ya ratehang ka ho tjho hle ke etse thapelo e kwalang e ntano kwala kgaso ya kajeno.
ba gape le ba bua ka tang ntate Modimo ga leboha a gape ka jeka ntate ona ka mona tsa go fona motlhanka wa tabang da ma re ke ntate ya re ke sa na mate gore ke sa na re ke go tete mona tsa ga jeka empa se re ba re ke mo go fia de ntate Modimo ona fa fa motlhanka wa tabana mme a go thusa gore la go etla tabana tla ke se molaetsa ga tata iso ga te Modimo wa re ke dinga bua le bana ba ga te Modimo re se mona ga fela mme se rapela bohle a tabana ba fatlwa tabana le matla bohle a lo ka be ke ntšhata gona gona jwale mme a te o tswa tlhogo tsa Modimo wa bona te ntate Modimo moyena mina tabana ka thuse bohle re fitlhe ka taiso tabana ka se mona gape amen ba bua ka tanya go tsholo sa kopa ge tle re fela ge a gwana hana mona mme la gopola moifo wa bona Sesotho Simon Programs ke nna se iswa mokediti mme ke tsamaya ntate Thapelo wa Letete e be ntate Moriba wa Lethapa ka go tsholo hle mo ya ka tanya modimo a re hlonofatse ga le rata le ba ka mehla a tsheetso yona ka go tsholo hle salang hantle go tla kopana hape ga so